Kidophone. The ducks in the pond quacks, quack, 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 quack. The ducks in the pond quacks, quack, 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 all round the pond. Hello dears! Today we are going to learn the sound of letter Q. Q in the sound എന്താണെന്നറിയോ? Quack, quack, quack. In a quiet castle there lived a queen. Quiet. In a quiet castle. ആരായിരുന്നു താമസിച്ചുകൊണ്ടിരുന്നിരുന്നേ? A queen. Yes. ആ ക്യൂനിന് അവിടെ ഒറ്റയ്ക്ക് ഒച്ചയൊന്നും ഇല്ലാതെ ഇങ്ങനെ ഇരുന്നിരുന്നിരുന്ന് ബോറടിച്ചിട്ട് വയ്യ. She thought of writing something. എന്തെങ്കിലും ഒന്ന് എഴുതിയാലോ എന്ന് വിചാരിച്ചു. So she quickly took a quill. അവള് പെട്ടെന്ന് ക്വിക്ലി എന്തെടുത്തു? ഒരു ക്വില്ല് എടുത്തു. In order to write something. എഴുതാൻ വേണ്ടി ക്വില്ല് എടുത്തു. പക്ഷെ എന്നിട്ടും she thought, വേണ്ട, ഞാൻ പോവാ, ഞാൻ നാട് ചുറ്റി കാണാൻ വേണ്ടി പോവാ. എവിടെ പോണു? നാട് ചുറ്റാൻ വേണ്ടി പോണു. So she suddenly stood from her place and went out of the castle. ആ കാസിലിന്റെ പുറത്തേക്ക് പോയി. And then she roamed around. അതിലേക്കൂടിയൊക്കെ ചുറ്റിക്കറങ്ങി ഇങ്ങനെ നടക്കുമ്പോഴത്തേക്കും what she saw some ducks in the pond. ഡക്സിനെയൊക്കെ കണ്ടു കഴിഞ്ഞപ്പോഴത്തേക്കും she felt happy. Our queen felt happy. അപ്പോഴത്തേക്കും നമ്മുടെ ഡക്സ് സന്തോഷത്തോടെ അവരൊരു പാട്ടും പാടാൻ തുടങ്ങി. The ducks in the pond quacks, quack, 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 quack. The ducks in the pond quacks, quack, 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 all round the pond. So dears, today we learn the sound of letter Q. Q makes the sound quack. എങ്ങനെ? Quack. Yes. നമ്മൾ ക്യൂ വെച്ച് കുറച്ച് വേർഡ്സും കണ്ടല്ലേ? Quill, quick, queen. So that's all. Bye.